Gus tá goibh tá mbeadh seo sa ngáirí in iarthar chorcaí tá sé éagsúile a bheith seo seachas a bheith os comhair leabhargáin agus siad é ceanna leabharmheasna atá le measagam agus siad é ceann seo The Parade le Dave Eggers. Seo uair-scéalaíonn tá sé garda go leor maidir le sais tionachar mheiriceá thar lear nílach céad 8 leathanachán nó mar sin agus banan siad sin mirt seo gan an anam ní agus caithear sta an tam chutha ionas nachnaon for fuad a churtha agus iad I dír éigen is dócha tír éigen san Africach déach gur tír sa bhean iarthar a bheitán áúil Americá treéis tionachar áirithe bheith go ar an áit agus bhí cúga caithear an agus tá bóthar mór fad a díreach á thógáil ó thuaisceart na tír a go dtíon deisceart nó bhhailr timpeall agus tá sé seo sais le ceiliúra comóiríon a bheith dhearra an chóga chathairthe agus freisin túraigh sé an drama tá á dheasas dóilm nach bhfuil ró orbartha isteach sa domhan uair agus i le héad agus tá gléas an tinal ullmhór seo áirithe beirt beidir nach chu sin roiin chreite agus i scéalóir seo sin é mar atá. Banan sé dá réir le dul chun cín le furlábhas agus imprúlachas mheiriceá thar leabhar dat a thar a bheith ábhartha inniu agus Venezuela is dóilm á chunsaí ag Mheiriceá nó á chunsaí inné acu. Agus an tionachar a bhíons ag policy seachtrach Mheiriceá. Tá an scéal hain achtrúil, dynamicúil, scanrúil, bíon rudí scailtear beagán an scéaltar ar a chéile. Agus tá sé antaineamhach éitrim go leor, éasca go leor. Le men ceann eile cad é bhíán a mirage for the king, nó cad é a present for the king nó d cin tan bhí an gaiit sin. Níor hainte sin ro mhórlam a hologram for the king. A bháin le hologram a bheith á díal nó cuasaí hologram a bheith á díal le duine le rí éigen san arabháideach is stoilm nó áit ag an timpeall ar an gceantar sin agus bhí sin ábhríonn leabh níor thula mór an. Le mé beidir roinnt dá ghearrscéalta fíorach airde nó an spleancaigh sin leis san si sinm ach tá seo go maith tionachar mheiriceá go donna go hanis dúras trá deicimíocht an rátas úd is scanáin mheiriceánacha go leor go mbeadh tír a musulmacha go háir ag rá Death to America agus gnéirfa an bhí sin ábhlíonn thar fór ach de réir mar na imíonn an tám a raig beidir go nach níimiad gribhann ceart a fadacha.